Pini abangke WhatsApp aphuthak le chethan damlonang. Phone jongsi use pulo tangte WhatsApp apps ke dovek. WhatsApp le ave pulo tangte phone ke-use ke bekar asonsi mandetpo. Sonsi WhatsApp pen video, photos, lun, we can chat message through WhatsApp. Komatne relationship atum ke private photos heihui kachesend ta dokok athe. Komatne abang jongsi nangliphan alomso aphan phone nangpitha pu jongsi nanghang pulo tangte nangli tame pivekpo. Nangliphan phone nangkehang abangphu, nangli phone ke-use ahut jongsi WhatsApp open dam pen kalili kalanglang a-message tame nangcheck pilap pulo tangte, halaso abangphu tame nangli WhatsApp along nangli relationship, nangli girlfriend, nangli boyfriend pen sitame, nangli kachingki alamthe sitame halabangso abangphu ta nangchinidun lappo. Lapen nanglitum jongsi kopine private a-photo mate lam kanglir ahut kachesend dokok pulo tangte, hala nangliphan phone nangkehang abangphu ta nangchinidundet. Lasonsi komatne aning keheno dak abang pulo tangte, halabangso message a-photo sitame screenshot det pen social media along nangpost pidet athe. Jongsi nangpost pidet pulo tangte katherak nangji ke nangli, lake inut banghini chot kali, lake pirthe adang. Lasi labangso kesung pen kachepajokji aphan neli video kelang pajut-ik thornon, lalote nanglitum chini-ikpo. To tangte labangso kesung kachepajokji aphan WhatsApp along le ilitum non abangke damthu-ik lonang. Lasi non abangke ilitum la WhatsApp along le dam-ik lonang. WhatsApp app open nangpo. Open app pen nanglitum ladak koloso contact si nanglitum kelokji ma nanglitum dak select-ik nangpo. Non neli la Mukrang Bey ke-et a-number jongsi contact jongsi ladak lokji madu ta nangpachinidundedetji, Mukrang Bey ke-et pen neli kachingki aphan pulo tangte nanglitum dak Mukrang Bey ke-et along select-ik nangpo. Mukrang Bey ke-et along nangtum dak berdet pen lapu three dot doji, la three dot along dam-ik nangpo, ladak view contact, la view contact along nangtum ber-ik nangpo. View contact along ber-ik-et pen nanglitum dak aber doji, la chat log pu, la chat log along nangtum click-ik nangpo. Click det pen nanglitum dak lock this chat with fingerprint pu nanglitum ladak option theklongji, labangso option nanglitum on-ik nangpo. Labangso option jongsi nanglitum berdet pulo tangte ladak confirm fingerprint to lock pu doji, labangso confirm fingerprint to lock pu along nanglitum a-phone anung along fingerprint along nanglitum berdun-ik nangpo. Labangso fingerprint along nanglitum ber-etlo pulo tangte ladak this chat is now locked. Back det pen labangso a-lock, labangso Mukrang Bey ke-et a-contact lake lock-ik-etlo, lasi labangso contact lock kelok nanglitum chelangji pulo tangte athak scroll nangpo, scroll det pen ladak locked chats pu doji. Labangso lock chats pu along nanglitum dak click-ik nangpo, click det pen nanglitum unlock to continue pu nanglitum la fingerprint berthu-ik nangpo. Berdetlo pulo tangte labangso contact chelokpo, lasi labang nelitum ladak Mukrang Bey ke-et pen nelitum kopipi ma kachingki non, example neli hi pu le alangliphan type sita neli labangso contact jongsi lock cheklo pulo tangte nangtum anu kaprek atum ke ladak nanglangdun-un-elo, athema ladak fingerprint ke ha neli ri pensi keviji lalo. Lasi non menke nanglitum a-WhatsApp along anut kaprek amonit atum nangkepalangdun jamlongledetji aphan nangli WhatsApp a-app along neli nangkethan ateng pen nanglitum chat lock pu nanglitum on rep pen anu kaprek atum nangkepalangdun jamlongledetji aphansi nanglitum klempo pusi pini pen kecho. Nanglitum relationship pen kachingki alamthe mate nanglitum private alamthe lake nanglitum personal along padovet nang. Lapen nanglitum akesung pavedetji aphansi labangso video neli nanglitum aphan nangkaselam. So video kelang pen nanglitum akerap do pulo tangte neliphan ning kangsam pen nanglitum